direnovasi ini guys, Pedak 1000 Bogor. Ya ini karena ada corona aja yo, jadi ini agak sepi. Ini wahananya mek gini toh, buat anak-anak kecil bermain. Bumbungnya sendiri gua ada Sari Legen. Kalau mau ke Rembang jangan lupa mampir beli Legen. Oke guys, kita riding sore. Glowing ya motorku. Terasa. Dompetnya Toyota guys, dal mesinnya Yamaha. Nah ini rodok berbet guys mesinnya, soalnya suwe ra tau tangguh. Jadi oli ini ku rodok ngendap kayak. Ya ini mau riding sore ke Bogor rame guys, wisata 1000 Bogor yang ada di Rembang. Biar kalian tahu kalau Rembang itu juga is wonderful, alias Rembang istimewa guys. Rembang ini banyak wisata-wisata yang belum tereksplor ya. Ini sebenarnya bagus juga wisata-wisatanya itu. Ya seperti biasa ini saya sama Mas Jai alias Mas Jayus.
karo sirek. Anjir. Indikator roll samku udah nyala guys, tandanya ini oli sampingku udah mau habis. Tapi kalau cuma buat di sekitar sini juga masih cukup ya. Kita isi bahan bakar dulu guys, biar gak ketelak motornya. Premium kosong. Mbok isi solar anggurmu. Mbok isi solar. Makasih. Diisi 50 wis kebek, guys. Cek lumayan akeh berarti sini iki mau. Oke, kita lanjut. Jomblo halo.
Ya ini kita masuk ke arah wisata Seribu Bogor ya. Lebih tepatnya itu perempatan Lado ke arah barat guys. Ya dalannya wis ngene iki rondo elek. Brogal-brogal. Cor-coran dalannya guys. Nah ini kan udah banyak Bogor-Bogornya guys. Bogor itu pohon legen ya. Pohon legen. Nanti tak review juga ya. Semoga aja masih ada yang jualan di dekat area wisatanya guys. Legen itu sejenis minuman apa ya? Klopo, kayak klopo kan itu tapi kudu klopo guys. Ya pokoknya luwih enak lah. Rodok kental sepet tapi ono manis-manis ya ngono. Ya sesuai rai-rai ini wong Rembang kan. Rodok sepet tapi rodok manis juga. Anjay. Wong Rembang golek wong sing putih jarang guys. Soalnya daerah pesisir ya rata-rata ireng kabeh. Kebanyakan. Contoh kecil ya aku dhewe iki, raiku ireng elek. Tapi ono manis insya Allah. Seng penasaran kayak opo rupaku ya di follow aja guys, follow Instagramku namanya @ahmad_ali_zainuddin. Ya kadang kan saya bikin snap Instagram, jarang post foto tapi guys. Nah ini udah masuk di kawasan wisata Bogor guys. Wah ini bakul-bakul legene aja ono, lumayan rame. Ya engko sekalian naik mulai tuku legen. Oh direnovasi ini guys, Pedak Seribu Bogor guys. Ya ini karena ada corona aja yo, jadi ini agak sepi. Ini wahananya mek gini tok buat anak-anak kecil bermain guys. Ya mek ngene tok, tapi ya lek digawe spot foto istimewa guys. Lumayan lah, keren. Masih asri semua pemandangan di sini. Jadi buat kalian yang instagramable, kekurangan spot foto, monggo mampir di sini guys. Dijamin view-nya keren. Tapi akses masuknya ya seperti ini, dalannya rada elek. Oke guys, foto-foto sih. Nah ini proses apa? Pengambilan getah dari pohon yang dinamakan legen yo, getah itu guys. Saya kok ngene soro ya, tapi yo sumbut karo rasane guys, enak. Nek sing asli enak ya ora coy. Nah iku bapaknya lagi ngunduh lah ya, prosesnya kayak ngono bapaknya. Sari legen. Pol dhuwur iki. Seperti itu. Ya seperti apa rasanya nanti kita cari legen aja ya. Golek legen sing nang ndi? Sing bakule ayu. Masuk. Sebelah ndi? Di jalan. Golek legen sih. Yo kita lanjut golek legen. Dan kalian tahu seperti apa legen itu guys. Endi? Sek. Sembarang wis. Iya, gas. Manut juragane guys.
oke. Asli ya Bu, legane Bu. Nggih. Malah sing aslinya. Asli niku nggih. Nggih diminum mriki mawon. Es e wonten. Nggih. Paring es. Boten enten jualan. Salah nggih iki. Sak plastik mawon. Nggih. Siwalan siji. Lah ya nyuwune siji gocap-icap. Maksudnya siji sak plastik ngoten. Nggih. Aku bungkus. Nggih. Sak porsi. Aja nak lagi nasi itu ana kecute lho, Mas. Nggih. Kayak ada seperti Nah, misalkan kan kok kecut, Bu. Aja nak lagi nasi. Eh mohon. Bisa ya. Piye rasane? rasanya ya seperti Mbah Legend. Oden. Iki ibuke sing jual, guys. Silawan apa siwalan? Masuk YouTube Bu sampean Bu. Iya, Bu. Masuk YouTube. Nggih. Ben laris Nggih, kenal ke Rembang. Monggo sing dolan nang Bogor rame mampir ndek warung ibu iki. Bu Sri. Depan kantor pusat apa iki? Ruko. Legene enak. Iku siwalane diocekne ibuke. nek ngeceki dhewe iki di Krakoti. Ben garek mangan. Mas Wahid. Depan rukoe Mas Wahid. Monggo mampir ayo sing dolan mrene. Lek sing ireng-ireng ngeten iki napa, Bu? Buruh, Mas. Jurus Gula. Agen iki nek ini. Oh, Terus sampai mendidih sampai 1. Nah, ini apa? Gelasnya masih tradisional pakai bambu apa? Bambu runcing. runcing. Kayak dulu sejarah nenek moyang kita. Iya, wis. Perjuangannya pakai bambu runcing. Kayak arek mak lampir iku lho lek kulino ndelok. Lek ndelok mak lampir. Ditambahi es wae enak rasane lho. Mangan apa, Dek? Niki mangan kerupuk. Siwalan tuh yo. So, enak siwalan nih guys. Kalau mau ke Rembang jangan lupa mampir beli Legen Di warunge Bu Sri. baru Bu Sri. Di endorse Bu Sri iki. Bu monggo matur suwun nggih. Monggo Pak De bareng riyen. Alhamdulillah seger guys. Habis minum Legen, makan siwalan. Wah enak pol rasanya, murah meriah guys. Tadi itu Legen 2 bumbung sama siwalan satu plastik itu cuma habis 20.000. Ya oke. Yang main ke Rembang jangan lupa ya beli Legen dan siwalannya. Oke, ini mau perjalanan pulang ya guys. Terima kasih banyak buat kalian yang sudah menonton. Jangan lupa kalian like, komen, dan subscribe ya, biar saya lebih semangat lagi bikin video-video selanjutnya. Oke, terima kasih banyak. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.